Sampai jam berapa kita? Pulang nih. Oh, kita sampai sahur. Kamu besok ngajar aku nah. Besoknya bisa tidur. Mau ledek. Kita lagi live ya kawan. Tukangnya suami aku sendiri. Kawe, tukang kawe. Iya, katanya tukang bangunan KW. Kusnya ditambah. Karena kurang dana kali ya. Allah. Itu mau dihancurin apa enggak? Yang bekas adegan itu. Iya itu. Ini mau rajin Dihancurin? nggak usah. Tinggal ditabur cat aja kan. Ketutupan pakai ini. Tahu nggak sih ini tuh sebenarnya kayu loh, kita tambal loh. Tuh, itu kayu ditambal. Kalau yang kayak gini gimana nambalnya?